M21 ta ku Boneiru i pa Boneiru, sosteniendo kreatividat i amor pa nos hendenan, ta p'esei awenochi nos a bini huntu pa entrega di premio di un tremendo kompetensia di saka potrèt organisá pa M21. Nos bai kuminsá mesora ku e ganadó apsoluto di awenochi ku a bira Eric Alvarez. Ku e título Nos Kultura i Koló di Nos Hende, Karamèl i Kòrá. E kategoria Kultura, esaki a bai pa Nathaniel Paulo ku e título Amor i Honor na Nos Folklor. Sigui mesora tambe den e kategoria di Naturalesa, e ganador a bai pa Mireille Joseph, título Naturalesa. I por último, nos tin e ganador e Most Relatable Picture i tambe Best Creativity. Ku un bia mas ta Marie Sentiago. Si nos komo komunidat no tuma rienda di nos asuntunan, di nos mes, nos lo ripará ku otronan lo tuma esaki i hasié pa nos. P'esei envolvimentu ta importante. Esaki, e photo contest aki, ta algu chikitu. Asina tin kosnan mas grandi ku nos mester ta envolví pa otro no bin disidí pa nos. Mi no ke hasi mucho politica, pero nos futuro ta den nos man. Pa termina mi ke gradisi e organisadornan un bon trabou. Mi ke gradisi tur participante di nan parti tambe un bon trabou. Mi no ke laga boso bai sin invita boso pa ta envolvi den loke ta pasa aki na Boneiru. I ku amor pa Boneiru, sigui ku bosnan kreatividat, kapturá momentunan importante i laga e prinsipio i bienestarnan prinsipal di e hende keda sentral.